Malɛ kɛ runwaŋ, yɛn ciɛ mani kɔ diaal tekɛ US, malɛ kɛ thiaŋ thɔŋ mi kä Africa. Mɛni ciɛ mani kɔn diaal tekɛ Western world. Wanɛ kä Australia, Canada, Europe. So ɛn bɔni ɛn kɛ update kɛ petition dan canɛ gɔr. Petition dan cɛ cop kä kuth dhiec mi te wi̱c almost kur bäkɛl. Juɔkä mɛ gör kɔn ɛ dee kɔn wä kä ki̱th. Kɛ ni̱n ŋuan dee canɛ tuk, canɛ kuth dhiec canɛ kɛ cop already. Ni̱n ŋuan kɔ̱kiɛn dee kɔn ki̱th cop. Kä kɔn go̱r kɔn ɛ ɣöö in ki̱th banɛ jɛ bɛl. Mo̱o̱ kɔn ɔ bɛl ɛ ki̱th bɛ tekɛ kɛ strong presence. Mi ba wä nɛn ɛ kuäär, wec guamɛ kula Donald Trump. Wanɛ kɛ vice president. Bi kɛn ɔ ŋa̱c ɛ ɣöö irun ka̱th ɔ dɔ̱diɛn ɛ wä kɔn ɛ naŋ. Ba ŋa̱c ɛn ɛmɛ mi ca lo̱k ɛ community kɛɛliw. So dee lar ɣöö congratulation kä kɔn diaal, nɛmɛ duundan kɔn diaal, ci ɛ duŋ Tut Riɛk Ji̱ Ka̱ny. Ikɛ tëë mi cɛ lo̱k kä gat da̱ŋ ŋuan. Ɛ duundan ɣöö kɔn banɛ ruacdan banɛ jɛ exercise. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ kɔn moc freedom, amäni nɛy ti te kä Africa thinking thi̱n. Anywhere mi ti thi̱n bi tha̱ny. Nɛmɛ ɛ wec mi banɛ freedom dan banɛ jɛ exercise, banɛ power dan banɛ exercise. Kɛ ɣöö ca nhök kɔn kä South Sudan nɛmɛ. Kä rol mɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t ti la the citizen ni dee kɛn fight kɛ ruacdiɛn. The same thing, community ti kɔ̱kiɛn mi guic Somalia ni tekɛ kä America. Tekɛ senator, tekɛ kɛ mayor. Why ɣöö ci kɛn a ŋa̱c ɣöö kɛn ŋuan kɛ kä kɛn kɛ voters, kä pay kɛn tax. So nɔmɔ lɛ liŋ li̱th a liŋ ɛn ɛmɔ ɣöö ŋäc kɛn ruacdiɛn. Kɔn kui̱c kɔn ruacdan. Ci thokdan cɛ bum. Nɛmɛ bɛ kɔn moc kɛ platform as South Sudanese. Cäŋ tuɔk kɔn Nuääri ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ hold accountable. Nɛmɛ run bɛ South Sudanese diaal bɛ kɔ luäk bä. So nɛmɛ ciɛ duŋ Tut Riɛk Ji̱ Ka̱ny mi tëë mi cɛ lo̱k kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ɛ duundan kɔn diaal. Nɛmɛ bä kɔn luäk ɣöö a puc dee kɔn ben gua̱a̱th kɛl mi tëëkɛ mi jiääk mi tuɔɔk rɛy community kä. A ba wä ŋa̱c mɛ dor kɔ̱kiɛn. Mɛ jurɛ kul kɔn la te dhorikiɛn. The same thing mɛni Australia nɛmɛ luäŋ yɛnɛ. Mi tëëkɛ gaat kɔn ti ŋäc kɔn ti yiër wecdan kä ka Australian citizen lɛl jɛ nɔmɔ. Mɛni Canada a wänä kä Europe. Ko ɛn kɛn Western world ti lɛt kɛn kɛ ŋuɔ̱t ti kɛl ɔ. Nɛmɛ jɛn dee kam kɔn. Mɛ dɔ̱diɛn ɛn thilɛ political party mi ta̱a̱ thi̱n tämɛ. Mëë dan tuɔɔk jɛ kä SPLM-IO, larä kä muktab Gat Machar kä Addis Ababa, kä protocol. Nɔmɔ during 2015 ni wänä kä 18. Mɛni mëë cä bɛ jiɛɛn, cä bɛ wä kä reformist, cä wä lɛt a la representative kä America guamɛ, under Gatuni Duer, kula chairperson, chairman kä reformist. Mëë ca bɛ guic ko ɛn politic mɛ cä bɛ rɛydɛ kuɛyä. Ba takɛ 24 tɔtɔ. Mɛni mëë la wa Pagak ɛn dhol mi tɔt mi piith kä Mɛrkɛmɛ. Mɛrkɛmɛ ba thi̱n ta̱a̱ run bädäk kiɛ run bäŋuan. So piɛth ɛn ro̱l ɛmɛ. Ba raan la piith ni ji̱n. Mëë danɛ takɛ reformist tëë ti ŋuan iɔ piith thi̱n ti cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ti ci kɛn ɛ moc kɛ ability ɣöö diɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu diɛ luäk na. Kä mëë cä guic ɣöö bä luäk na ci ɣöö bä tekɛ political party ni kiɛ bä guɔ̱ɔ̱ri na. Ɣöö bä mɛk diɛ luäŋ, ba luäŋ. Cɛn bi bɛl i̱ Riɛk Macar, cɛn bi bɛl i̱ Duet Tut, cɛn bi bɛl i̱ ɛn raan mɛni ɛn Salva Kiir, cɛn bi bɛl i̱, but bä latdä ba lɛl ɛn mi diɛ luäŋ as a individual. Mëë ca guic ɣöö ɛn luaŋ nyin human right ti. Ɛn very passionate ɣöö mi tëëkɛ mi jiääk mi latkɛ dee na dee kɛ luäk kiɛ dee tekɛ gua̱th i̱ wa̱a̱ thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi piɛth thi̱n. Tuɔɔk jɛ ni kɛ elementary, middle school, high school, amäni college. Amäni mɛ yɛ master ca bi thuk ala nyin kä diaal ka gua̱a̱mɛ. Tëëkɛ gua̱th i̱ dee wä thi̱n ti dee na wä luäk kɛ kɛ. Ciɛ mɛ wa̱a̱n tämɛ ɣöö warɛgakdan mɛ dee kɔn naŋ ni kä State Department. A ɣöö ci nɛy cop kä ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Jɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ tämɛ ɣöö ɛn thilɛ political party mi ta̱a̱ thi̱n. But latdä kɛɛl kɛ network ni ti ku promote ni human rights kɛnɛ democracy. Ciɛ mi cɔali World Liberty Congress, ɛ ram kɛɛl thi̱n, kɛ mi cɔali Platform for African Democrats, kɛ Renew Democracy Initiative. Ti diaal ti latdä thi̱n ŋi̱i̱c kɛ nɛy bä kɛ ti ŋuan. Te nɛy ni kɛ training ti la naŋ nɛy thi̱n ba nɛy ŋi̱eec kɛ ɣöö ɛn democracy dee yɛ no̱o̱ŋ rɛy society mi tekɛ mi highly militarized dee yɛ no̱o̱ŋ di. Ciɛ mɛ te South Sudan ɛ wec mi militarized. Lɛl kɛ ni ti diaal kɛ ko̱r. Ɛn täämɛ go̱o̱rä democracy dee no̱o̱ŋ rɛydan banɛ yɛ la bä practice. Ko ɛ jɛn wɛyɛ bi ba nɛn ɛ dor kɔ̱kiɛn ciɛ mɛ tuɔɔkɛ kä wi̱i̱dɛ thiek kɛ kɔn ɛ kul kɔn lɛ cieŋ thi̱n bä. So nɛmɛ wanɛ ɛn ɣöö mɛ dee luäk kɔn ɛŋu. Ciɛ duunä mi lat ɛ rɔɔdä. So tha̱a̱ŋ nath lɛ kɛn a da̱a̱ diw kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ba ciɛ jɛn ɛn latdä kä human rights, promoting democracy, kua expose ni violation ni te tuɔɔk dhɔran. Ɛ kɛn latdä tɔ̱tɔ̱. So ɛ jɛn kulɛ tekɛ petition ɛ lɛl kɔn. Petition ɛ lɛl kɔn ɛ bɛ kɔn exercise ɛ wä democracy la lɛl kɛ jɛ di. Ɛ jɛn mi ciɛ nɛmɛ ɛ wä kɔn diaal banɛ ben kä kɛl banɛ bɛ lat ɛ wä, okay, nɛmɛ mi yɛrɛ community dan ba wä jɛ didi. Ɛ jɛn lot petition ɛmɛ jɛ. Ciɛ mi tëëk mi cä lo̱k kä gaadi mi kualɛ lɛl jɛ ciɛ ta̱a̱ naŋ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛl ɔ dɔ̱diɛn ɛ dee lat ciɛ kɛn gaadi kumɛ ɛn tämɛ use kɛn i̱ ɣöö ɛ ji̱n ni ji̱n ŋa, ji̱n ram mi thil luɔt. Ci te nɛy kɛ yio̱w. Ciɛ ɛn Biɛl Juak ta̱a̱ yio̱w. Ɛn Lo̱l Gatkuɔth ta̱a̱ yio̱w. Ji̱n Tuur Riɛk Ji̱ Ka̱ny ji̱n ŋa. Bakɛ ji̱ yuɔr piny, bakɛ ji̱ nɛ ti diaal tɔ̱ lat kɛn kɛ. But kɛl ɛ kul kɛn lɛ kui̱c jɛn dee yɛ ŋa̱c kɛn kui̱c kɛn kumɛ. Ji̱n public figure cia ŋääth ni yio̱o̱ku, cia ŋääth ni buɔ̱mdu. Ji̱n la ŋääth ni nɛy tëë ku ji̱ no̱o̱ŋ nhial. Kɛ ɣöö walɛ dee ji̱ no̱o̱ŋ nhial ɛ community du kä dee ji̱ nyɔk ɛ yuɔr piny. Ɛ jɛn dääkdä kɛ yɛ. Ɛn buɔ̱mdä cä tekɛ ɛn Tuur Riɛk Ji̱ Ka̱ny. Tëëkɛ community ɛ kualɛ serve. Te cuali Nuääri ti̱ni kiɛ ɛn ɛ South Sudanese. Kɛ ɛn platform ɛ ta̱thi̱n kua serve ni South Sudanese ni diaal. But mi tëëkɛ mi jiäk mi la̱tkɛ kä community, dee stand up dee wä nɛmɛ mi jiäk. Kä kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee kulɛ moc kɛ buɔ̱m. Buɔ̱mdä cɛ tekä. Tëëkɛ nɛy ti kualɛ serve. A jɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ yɛn gaadi. Amäni mouthpiece ni kun ti cia rialikä ciɛ Bol Brown. Wänä kä Ruɛy Gatkuɔth. Ni ti thilɛ kumɛ mi ŋäc kɛn. Mɛni ji̱n Bol, wɛy la diɛɛk kɛ jɛ. Guɛy jɛ ɛ ram mi bäkɛ run bäŋuan ro̱o̱l ɛmɛ. Ni ji̱n ki̱ni mɛ wä kä elementary. Ni ɛn duel gɔ̱rä elementary tëë ŋuni kɛ ɣöö ti gaat. Ni ɛn gat i̱ dee ŋuɔ̱n nɛn duel gɔ̱r kui̱ jɛ. Middle school kui̱ jɛ kɛn i̱ experience. Maybe high school dɔ̱ŋ ci experience kuɛ. Bi ɛ jiök bä kuɛcä mɛ lɛ̈lɛ. I don't think so. Bi ŋuäni ɣöö yɛn pua̱nykun ɛ yɛn bi ɛ ŋa̱c ɣöö te cia lat kɛ ti jiäk. Ca ka lat kɛ ɛ ɣöö lät yɛn kɛ kä society mi thil lɔ. Mi banɛ kä tɔk kɔ̱kiɛn ci lat. Tuur Riɛk Ji̱ Ka̱ny thilɛ mi ŋäcɛ kä property tax ni ŋuɔ̱n ti. Okay. Nɛy ti yɛ Lo̱l Gatkuɔth. Mɛni ɛn puɔ̱nydɛ Biɛl Juak. Mi ci kɛn cieŋ ku kɔk kɛ cash. Tëëkɛ mi cuarɛ property tax mi bi kɛn a yot piny every single year. Cäŋ ci cieŋ jiɛ pay off. Ɛ ŋuɔ̱t kä America nɔmɔ. Mä dɔ̱diɛn ɛn gaatkiɛn ɛn tämɛ. Ɛŋu cam kɛnɛ? Income diɛn beni. Ciɛ Biɛl Juak ɛn ɛ lɛt kä America mi lɛt kä South Sudan. So Biɛl Juak tëëkɛ income ni ciaŋ mi la kä mi gaatkɛ. Bi gaatkɛ kulɛ te mi cam kɛnɛ bikɛ wä duel gɔ̱r ti gɔw. Bi kɛn tekɛ ti tëk kɛ rol mɛ. The same thing mɛ Lo̱l Gatkuɔth. Tëëkɛ income mi kuël gaatkɛ lɛ rɔm kɛ jɛ. Okay, mi lar kɛ jɛ ɛn Biɛl Juak ciek dɛ dɔ̱ŋ lɛtdɛ kɛ regular job kiɛ any career lɛl abɔ. Thilɛ mi dee ciek dɛ mathin dee ku lar ɣöö ɛ one household income. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ti bi kɛn kɛ kulɛ bi bak wä luk kä court kɛ kɛn gaadi. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Bol Brown, lukdu ɛ göl. Lukdu ɛ hate kɛnɛ incitement of violence. Radio du ma ruac thi̱n kui̱ incite ni violence kɛnɛ ɣöö ɛ naar ɛ lo̱k. Ji̱n ci na scam. Ci Nuer community ci scam kɛ ɣöö mëë tuk yɛ radio mɛ ci nɛ i̱ support. Ci ɛ lar ɣöö radio ɛn biɛ naŋ ni kä South Sudan ba wä moc ni kɛ gua̱a̱th headquarter. Jɛn ɛ kual yio̱w diaal tëë kɔn kual kɛ lɛ dol kɛ jɛ kɛ ɣöö bi cieŋ bi wä rial kä. Radio yiël ɔ bɛ lɛ use kɛ duɔ̱ɔ̱pdu mi dɔ̱diɛn. Kɛ yio̱w diaal ɛ la thop kɛ tëëkɛ man kɔn nyiee man kɔn ti ci support ɛlɔ̱ŋ Bol. Ci kɛn ni support tha̱a̱ŋ na tekɛ ni kɛ 500, 1000 ti la raan a yor piny. Kɛ ɣöö ca nhɔk ɣöö ci Kuoth moc kɛ jɔw. Kɛ ɣöö ji̱n you're gifted in speaking. Ɛ gift mi di̱i̱t kä ji̱. But ci ɣä use kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Yio̱w diaal a tɔ̱ tëë ca ka̱m ji̱ ɛ Nuer community kani. Nyuuni ɛ nɛy. Ɛn gua̱th cikɛ naŋ thi̱n. Nyuuni ɛ nɛy ɣöö ci tax mi ciɛ file kɛ kɛ. Ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r ci ɣä tän kɛ duɔ̱ɔ̱pdu. Ci lɔ ɣä tän kɛ rɛy kumɛ kä ŋuuni te lɛɛli tɔ̱tɔ̱ ciɛ kɛn. Radio du ba pa̱a̱rɛ kɛ radio wee danɛ tekɛ Rwanda. Bi nɛy naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ ɣöö di. Radio wee dan kä Rwanda a ka̱n Tutsi ni näk. Radio mɔ lat a propaganda. Mëë lat a propaganda mɛni mëë ca Tutsi ni ca kɔ näk. Ɛ jɛn the same thing tekɛ radio du. Radio du kɛ media platform te ji̱ ɛ propaganda kɛ ɣöö lat jɛ dee ram mi ciɛ Riɛk Macar dee näk. Ɛn raan dee näk la lat diɛ thok duɔ ŋak mɛ a na̱kɛ a lɔk yiër. Te diaal a lat kɛ hateful speech kɛ incitement. Tëëkɛ duer mi di̱i̱t kä America. Ɛ nɔmɔ yian kɛ ji̱ thi̱n. My friend, go̱rɛ ɣöö bi liŋ. Yian kɛ ji̱ thi̱n ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö nyuth na ɣöö ɛ na rɔ näk. Ca gɔaa. So ji̱n ti kɛ lukdu gɔlä. Ruɛy Gatkuɔth ti kɛ lukdɛ gɔlä. Lo̱l Gatkuɔth ti kɛ lukdɛ gɔlä. Biɛl Jɔɔk Thiec ti kɛ lukdɛ gɔlä. Nɛmɛ ɛ run bɛ di̱t bɛ di̱t bɛ community tin diaal bɛ kɛ cop. Ca la lat ni ɣöö ɛŋa mëë tuɔɔk ko̱r kä South Sudan. No. Te ji̱ kɛ thi̱n. Lat kɛ ni nɛy ti tekɛ citizenship kä America. Ti ci rɔ involve kä tɔ̱tɔ̱ kä South Sudan. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rɛ ni nɛy te tuɔɔk ko̱r ka thi̱n. Ŋäc kɔn kɛ. Pek ni nɛy ɣöö ɛn ram mi yɛr wec. Kä jɛn ba bee kä America. Kuël jal kä rɛw. Kä nɛy te pek nɛy jɔɔdiɛn. Jɛn gua̱a̱ mɔ dee ka̱m ji̱. Ɣöö yɛn diaal te ram kɛ lukdɛ gɔlä. So, last, ɣöö kɔn canɛ continue. A lat mi di̱i̱t bɛ kɔn naŋ time. Go̱r kɔn number mi gɔaa. Ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kä number mi tɔt. Go̱r mi canɛ 3000, canɛ jɛ cop. Cɛ thuɔ̱k. Jɛn a go̱r kɔn bi latdan bɛ thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Thank you kɛ nɛy diaal ji̱ thany. Thank you for your support. Thank you kɛ com mi di̱i̱t ɛ com yɛn ɛ bä. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ta̱a̱dɛ banɛ wä nhiam nɔ. Nɛmɛ ciɛ duŋ Tut Riɛk Ji̱ Ka̱ny. Tëë mi ɛ lo̱k kä gatdi. Ɛ duundan as a community ɣöö nyuth kɔn South Sudanese kɔ̱kiɛn ɣöö canɛ fight kɛ our right. Ɣöö right dan kä America gua̱a̱mɛ jɛn ɛmɛ nɛmɛ bɛ kɔn wä lɛp duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛ kumɛ America mɛ gua̱a̱mɛ. Ɛn bia te mal bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.